welcome to the channel. My name is Georgia and today I'm going to be watching episode 8 of Only Friends. Last episode we saw the fallout from the big reveal that Top and Boston had slept together whilst Top was in a relationship with Mew. We saw everyone's stance on the situation. Chuem was very against it. In fact, the whole friendship group basically went on Boston's side, thankfully. But they didn't want to talk to him when he tried to show up and speak to them. They all said, no, just leave, just leave. He wasn't apologising though, or I think he might have said I'm sorry, but he didn't say it very genuinely. Boston also worked out that Nick was the one that put the wire in the car, and so he's ousted him out now. He's told him that he was never going to love him. He doesn't like him, he wants him to stay out of his life. So Nick was heartbroken, and then Nick was mad at Sand because Sand was the one that told Bray, which led to it being outed. But thankfully that didn't seem to last too long. Sand just consoled him and they both kind of shared their pain because they're in a similar situation right now where the person they love doesn't treat them very well. Mew has kind of started his revenge era. He started plotting with Nick about getting back at Boston, and he made a move on Gap and stole the videos of Boston's sex tape and threatened to tell his father about it. He said to Boston in the confrontation afterwards that he never would have done it because he's not a shit person like him. So it is kind of, you know, kind of slay that he threatened him with that. But even still, the preview from last episode has me a bit nervous because it looks like he's really going to be going like into drugs and drinking and stuff, and that's just not who Mew is. And I feel like a hypocrite because I've been saying the whole time that I want Mew to turn out to be, you know, a darker person, but this is completely changing who he is. It's quite destructive. But anyway, it's the Ray effect because at the end of the episode, Ray and Mew had a conversation, and Mew has finally decided to give Ray a chance in the romance department. And they were dancing at a club and they started making out, and Sand was watching them. Oh my god. Sand saved Ray's life, cared for him after going to the hospital, and he still gets treated like shit. It is so horrible. There was no conversation whatsoever between Sand and Ray about this. And I hope Ray is at least somewhat considerate of Sand's feelings in all of this. This dude is falling in love with him, and Ray just constantly picks him up and drops him whenever he likes, and it is a bit tiring at this point in time. But we'll have to see. I did not see a Mew and Ray relationship arc coming whatsoever. I never thought that would be a possibility, and it's going to end in absolute disaster because Mew doesn't like him like that, and a sane Mew knew that and never ever contemplated letting Ray be his boyfriend because he just knew that he didn't feel like that about him. But now, because he's lonely, because he's had his heart broken, there's someone there that loves him unconditionally, he's taking it and running with it, and I don't like that. ขอโทษนะเรื่องมิวมึงไม่ต้องขอโทษหรอกไม่ใช่ความผิดมึงเลยเรื่องกูไอ้ท็อปจะไม่มีใครรู้แล้วอ่ะแต่พวกสันดานสตอกเกอร์อย่างมึงไงต่อไปนี้มึงต้องยุ่งกับกูอีกกูไม่เคยรักมึงเราสองคนน่ะมาหาทางเอาคืนมันกันดีป่ะจริงๆก็ไม่อยู่เรื่องนึงอ่ะคนที่บอตันไปเอาแล้วเขาถ่ายคลิปมันไว้อ่ะมึงไปเอาคลิปมันได้ยังไงเห็นกับความเป็นเพื่อนของเราเหอะตอนที่มากับท็อปอ่ะเคยเห็นเป็นเพื่อนป่ะก็แค่อยากรู้ว่าต้องทำยังไงถึงจะให้โอกาสเราทำไมคำว่ารักของท็อปมันทำเราเจ็บเหี้ยอย่างนี้วะเราทำให้มิวกลับมารักเราให้ได้คนที่กูควรจะรักอ่ะเป็นมึงก็ได้นะSave me from this Mew and Ray relationship. Even Chuem doesn't seem supportive. เฮ้ยเชื่อมเป็นไรเปล่าไม่ได้ละเราว่าเราต้องทำอะไรบางอย่างเฮ้ยเธอเดี๋ยวเธอทำไรก็เราจะไปเตือนมันไงว่าเลิกทำตัวแบบนี้รู้บ้างตั้งแต่มันคบไอเล่อะแม่งแดกเราทุกวันขาดเรียนเพื่อนโทรไปก็ไม่รับเตือนเหี้ยอะไรแม่งไม่ฟังจากเด็กดีๆเนี่ยแม่งกลายเป็นเด็กเหี้ยไปแล้วเธอแต่เธอจะทำอย่างนั้นไม่ได้ทำไมจะไม่ได้วะ
เราเป็นเพื่อนมันนะเว้ย He can make his เพื่อน own ไม่ใช่เจ้า decisions ของ at ชี the วิต end of กั the นนะ day. เชื่ He อม has chosen this. ใจเย็นเรารู้เว้ยว่าเธอเป็นห่วงไอ้มิวอ่ะแต่ And it's also not Ray's fault. Like, Ray's been doing this stuff the whole time they've been friends, and Mew has never partaken. Now he's deciding to. Ray's not forcing him into anything. I don't imagine. We obviously haven't seen it, but I can't imagine he'd suddenly start forcing him to drink and do all this stuff. Mew is making the decisions himself. มันโตแล้วชีวิตมันจัดการเองได้เธอคนอย่างไอ้มิวอ่ะถ้ามันไม่ไหวอ่ะวันหนึ่งเดี๋ยวมันก็เดินกลับมาหาเธอเองเธอรออยู่ตรงนี้แหละเนี่ยเขารอเป็นเพื่อนกินดีกว่านะใครมีเพื่อนแบบเชื่อมเนี่ยโชคดีจังเลยนะเนี่ย แต่เราโชคดีมากกว่านะที่ I don't Long agree as you're wholeheartedly fan. with that. I'm sorry. ค่ะถึงมากใจเย็นเก่งมาก I do agree with the girlfriend part though. April, best side character. Oh, Sam. Here we go. กูว่ามึงเลิกดูดบุหรี่ดีกว่ามั้งถ้าจะไม่พกไฟแช็กแบบเนี้ย กูจะได้หาเรื่องคุยกับคนอื่นได้ไง You need an excuse to talk to him. แล้วแขนเป็นไงบ้างอะหายดียัง ดีแล้ว เดี๋ยวนี้กูต้องไปขึ้นศาลนี่ก็ไม่รู้จะโดนอะไรบ้าง ก็สมควรแล้วเปล่าวะเมาแล้วขับอะยังไงก็ผิดอยู่ดีเว้ยต่อให้มึงไม่ได้ชนใครก็เหอะ รู้แล้วเจี๊ยบทำไมวะสำนึกแล้วไง Because you'll probably end up doing it again knowing you. แล้วมึงกับมิวนี่ยังไงวะกูได้ข่าวว่าเขาเลิกกับไอ้ท็อปแล้วนี่ดีใจด้วยนะมึงจะได้ข้ามเฟรนด์โซนสักทีหนึ่งอะ ก็ดี แต่ก็ต้องดูกันไปก่อนนะมึง อย่างน้อยเขาก็ให้กูข้ามเส้นเพื่อนเขาได้แล้วอ่ะก็โอเค I guess for Bray, it's kind of always been like a what if, because he's always liked Mew. And it comes back to that scene in episode 4 when Sand said you should, when the analogy with the music, when he said you always listen to the same stuff, you need to branch out and try something new. And so Ray's just sticking with what he knows. He's always thought Mew was the one for him and always liked him. So now he's been given that chance. He's optimistic about it. But he needs to see what's right in front of him, which is this guy that has been there for him so much recently. Someone who truly sees him and calls him out on his shit. And friend Mew did some of that, to be fair. Mew did take care of him. Mew did call him out when he thought he was wrong on things. But Mew is changing, and I don't think Ray can see that because of this happy bubble he's in. He doesn't realise the effect Top's Heartbreakers had on Mew, but because he's been wanting this for so long, he's taking this opportunity and milking it for all that it's worth. But he's so blind to the effect that this has on other people. It's kind of frustrating. แล้วนี่มึงจะได้เลิกแอบรักสักทีมันโคตรเสียเวลาเลยนะ โอเคปะเนี่ย No. ทำไมกูจะต้องไม่โอเควะมึงได้เป็นแฟนกับคนที่มึงแอบรักเลยนะเว้ยแม่งโคตรฝันที่เป็นจริงอะ ถ้ากูกับมึงยังเป็นเพื่อนกันได้อยู่ปะ เพื่อนเนาะกูกับมึงไม่เคยเป็นเพื่อนกันตั้งแต่แรกอยู่แล้วเปล่าวะ I was just about to say that. Is that what you would describe your status เรา as สองคน before? ไม่มีอะไรเหมือนกันเลยเว้ยแล้วอีกอย่างกูก็ไม่รู้จะเป็นเพื่อนกับมึงไปทำไมวะ It's in his best interest to keep him at arm's length now because แต่ตอนอยู่กับ he's มึง getting อะ hurt time and time กู again. โคตรมีความสุขเลยนะเว้ย Then why aren't you with him? เดี๋ยวมึงก็มีความสุขตอนที่มึงได้ใช้เวลากับไอ้มิวอะ Yeah. สิ่งที่มึงทำกับกูอะนะ
เดี๋ยวมึงก็ได้ทำกับมิวเผลอๆมึงอาจจะมีความสุขกว่าก็ได้ This is the real test, isn't it? To see where his feelings lie now. แซนมึงปล่อยกูไปสักทีเถอะพี่เป็นอะไรของพี่วะ พี่จะเอาไงกันแน่อะพี่มาถามจีบผมก่อนนะเว้ย But are they? What? ไอ้บั๊กพี่โย Is she breaking up with him? เกิดอะไรขึ้นอ่ะ ไม่มีอะไรพวกมึงกลับไปเถอะ มึงอยู่นี่ก่อนไอ้แซน มึงมาช่วยกูหาคำตอบหน่อยดิว่าพี่มึงอะเป็นเหี้ยอะไร มึงรู้ปะตอนแรกอะพี่มึงอะตอกกูมาเป็นเดือนเลยนะ กูนี่ใจแข็งไม่ยอมเล่นด้วย แต่พอตอนเนี้ยกูอยากจะจริงจัง อยากย้ายไปอยู่ด้วย พี่มึงบอกไม่เอาด้วยแล้วอะหมายความว่าอะไรวะ Why? มึงคิดว่ามันง่ายสำหรับกูเหรอปักมึงคิดว่านี่เป็นครั้งแรกที่กูเจอเรื่องแบบนี้เหรอ กี่คนแล้วว่าที่กูรัก ที่กูใส่เกียร์หมาเต็มร้อย กูแม่งทำให้ทุกอย่างอ่ะ กี่คนแล้วที่กูปั๊มกุญแจห้องให้เขาไปอ่ะ แต่สุดท้ายเขาก็เอามาคืนกูกันหมดอ่ะ กูแค่ไม่อยากให้มึงให้ความหวังกู You can't never let anyone else in again, though. ถ้าพี่คิดว่าบนโลกเนี่ยมันจะไม่มีใครจริงจังกับพี่แล้วอะผมว่าพี่คงอยู่คนเดียวอะ Oh, I feel so bad. They have like one scene of screen time in the whole show, and it's their breakup. งั้นก็ไม่เห็นจำเป็นต้องมีผมเลยดิเราก็เลิกกันเถอะ That's a bit of a stretch. ไอ้ปั๊กมึงเข้ามาคุยกันดิวะ They should just stay together until she trusts him enough to let him move in. But it did sound like she just thought the relationship wasn't going to go anywhere. Because she can't let people in anymore. God, so many people are getting their heart broken lately. The single tear. มึงเคยห้ามไม่ให้กูสูบไม่ใช่เหรอทำไมอยากสูบเองอะ ก็อยากลองทำอะไรที่ไม่เคยทำบ้างอะฟิลดีว่ะ ไว้ว่าหลังกูจะเอาตัวใหม่มาให้ลองบ้าง โลกจะรีบไปไหนอะคุยกันก่อนสิ ไม่ You're มีอะไร going จะ to คุยด้วย confront him about his new habits. เดี๋ยวนี้ดูดบุหรี่ด้วยเหรอ รู้ได้ไง ก็เห็นดูดไกลเลยที่หลังมอ
แล้วยุ่งอะไรด้วยอ่ะ เราอยากลองอ่ะ อยากลองก็ไม่ได้ว่าหรอก แต่ระวังติดแล้วกัน เราเป็นห่วง ทำไมอ่ะ เราจะติดไม่ติดก็เรื่อง He ของเรา takes ปะ drugs, but ชีวิต he's เรา not addicted though. แล้วตอนนี้ก็มีความสุขดีอยู่แล้วด้วยอะ แน่ใจเหรอ นี่ตกลงจะเลือกไอ้เลจริงๆใช่ไหม ทำไมอ่ะ มีปัญหาอะไรปะแล้วเลไม่ดีตรงไหนหรอ อย่างน้อยมันก็ไม่เคยโกหกเราอะ What? แล้วมันก็รักเราจริง ถ้ามันรักมิวจริงนะ But you don't feel the same back, and that's เขาไม่พาทำเรื่ unfair. องไม่ดีหรอก ๆ แค่สูบบุหรี่เนี่ยนะเรื่องไม่ดี แล้วอีกอย่างนะ ไอ้คนที่รักเราจริงเนี่ย มันต้องทำแบบท็อปใช่ปะ He's doing sort to hurt him. But Top saying if he truly loved you, he wouldn't have introduced you to that. Ray's been smoking for a long time. Like, it's not news to Mew that he smokes. It's Mew that suddenly decided to try it. They can't keep blaming Ray for Mew's actions. You can blame Ray for a lot of things. Santa, go for it, blame Ray. I am. But when it comes to what Mew is doing, it's not Ray's fault. Ray does these things, but he's always done these things. Mew's just suddenly decided to do it because he's hurting and angry. But it must be hard to see when the person you're in love with is changing. Like from Top's point of view, he fell in love with this person and now he's suddenly changing into someone he's not, and he must know, I hope he does know, it's his fault. It's because of the hurts that his actions inflicted on him. My god, I need like a chart of who has hurt who, because you can blame so many people's actions on other people in the show. ที่ฉันรู้ไปไหนก็ใจมันยังอยู่ตรงที่เดิมกี่ทีที่ฉันรู้เป็น ไปเล่นต่ออ่ะ กูว่าจะไปทำงานพอดีอ่ะ เฮ้ยอย่าเพิ่งดิทำไมไม่ตอบข้อความกูเลยอ่ะ Do you not remember your last conversation? กูยุ่งอ่ะ แล้วกูก็รู้สึกว่าอะไรที่มันไม่สำคัญ กูแค่อ่านเฉยๆก็พอ Oh, Ray's got that flirty posture. กูไปขึ้นศาลมาแล้ว เขาบอกให้กูไปรายงานตัวไปเป็นประโยชน์ด้วยอ่ะ Wow, แล้ว he เขาก็ got ให้ off กูเลือก lightly ด้วยนะ then. ว่าจะไปทำอะไร มีบ้านพักคนชรากวาดถนน แล้วก็ไปเล่นดนตรีให้เด็กฟังอ่ะ โคตรน่าเบื่อเลยนะ เหรอ ไปเป็นเพื่อนกูปะ ไม่เอาอ่ะ กูไม่ได้ทำผิดกับมึงด้วยนี่ Why are you ทำไมต้องไปด้วยวะ approaching him โอ้ for ย this? กูอยากหาเพื่อนไปอ่ะ Ask your เพื่อน boyfriend. ดิกูว่าจะไปเล่นดนตรีให้เด็กฟังอ่ะ อย่างน้อยก็คงจะไม่ร้อน ดีกว่าไปกวาดถนน มึงเล่นดนตรีเป็นด้วยเหรอ ก็ไม่เป็นเลยดิ แต่กูร้องเพลงได้ไง แล้วก็ให้มึงเล่นกีตาร์นะ ไม่เอาอ่ะ มันไม่ใช่ธุระของกูอ่ะ It's hard ถ้ามึงอยากหา to. เพื่อนไปอ่ะ มึงก็ไปชวนไอ้มิวดิ Yes, and it's hard to find the cuteness in this right now because I'm thinking about the emotions of it all rather than the cuteness of this moment. If it had been last episode, I would have loved it. But now I'm like, for goodness sake, you are in a relationship with the person you supposedly love, and yet you're still coming back to Sand even though he's trying to cut you off. He's being very, very selfish. ก็ไอ้มิวมันเล่นกีตาร์ไม่ได้ไง
นะไปกับกูหน่อยนะ So he has to ไม่ใช่แค่ช่วย do กู your นะเว้ย community service. แต่มึงยังได้ทำเพื่อเด็กๆที่เขาไม่มีพ่อไม่มีแม่เขาจะได้ฟังเพลงจากมึงสัก2-3 ชั่วโมงนะ This guy works 24/7 as well. He has enough กู on จะได้ his ไปร้องให้ plate. เด็กๆฟังด้วยไงว่านี่คือนักร้องสุดหล่อประจำมหาวิทยาลัยนะ He's gotta give in. He always gives in to Ray. ต้มยำเส้นเล็กรสเจ็บเผ็ดแบบนรกถามหา มีอะไรก็รีบพูดมา ไม่มีเวลาให้คนตอแหล เชื่อม เราขอโทษนะ เราทำเพื่อนเชื่อมเจ็บ แต่ที่เรามาวันนี้อ่ะเพราะว่าเราเป็นห่วง ห่วงเรื่อง มิวไม่เหมือนเดิมอ่ะ แล้วใครล่ะที่ทำให้มันเป็นแบบเนี้ยจริงๆเราก็ห่วงมันนั่นแหละ เราก็ไม่ได้ชอบหรอกนะที่มันไปไหนมาไหนไกลเลยอะแต่ก่อนนะก็คอยช่วยกันห้าม แต่เดี๋ยวนี้พากันลงเหว จริงๆเราเคยเชียร์ท็อปนะทำไมท็อปถึงทำแบบนี้วะ ไอ้บอสตันนี่มันมีค่ามากพอที่จะให้แลกไก่มิวเหรอ ฮะ ยังไงอะมันเด็ดมากเลยเหรอ You remember you Mà super mấy top xe này nè, before tao you even knew Chuem whoฟัง he เราหน่อย was, though. ถ้า You เชื่อม just ช่วยเรา liked ได้ him because he ช่วย was เราหน่อย hot. คือสุดท้ายแล้วถ้ามิวไม่ได้กลับมาคืนดีกับเราก็ไม่เป็นไรเว้ยแต่ว่า เราไม่อยากเห็นมิวพังเพราะเราอ่ะนะ Okay, he does know it was because of him. ขอบคุณนะพี่ที่ยังนึกถึงผมอ่ะ ก็นึกถึงตลอดอะคือจริงๆอยากจะชวนมาทำงานตั้งแต่ตอนฝึกงานแล้วทำงานก็ดีวินัยก็เยี่ยม ไม่ได้ง่ายๆนะ ในวงการเนี้ย ขอบคุณครับพี่ คือเข้าเรื่องเลยแล้วกันคือที่พี่เรียกมาเนี่ยบริษัทพี่อะกำลังจะทำ CG animation ให้กับค่ายหนังในไทยค่ายใหญ่ค่ายหนึ่งเลยอยากจะชวนนิกมาทำอะสนใจเปล่า เฮ้ย สนใจพี่ ไม่ต้องรีบตอบ ค่อยๆตอบ ค่อยๆคิด คือพี่ต้องบอกก่อนว่าโปรเจกต์เนี้ยคือมันเป็นโปรเจกต์ที่ใหญ่มากนิกต้องใช้เวลากับมันพอสมควรเลยอะต้องทำงานแบบหามรุ่งหามค่ำอะถ้ามีแฟนนะ ไม่มีเวลาให้แฟนแน่นอน Perfect timing then. งั้นไม่ต้องห่วงเลยพี่ ผมไม่มีแฟน The ตัวคน best เดียวอะ distraction for him right now. งั้นก็ดี เพราะว่านิกต้องใช้เวลาอยู่กับพี่อีกนานเลย แล้วพี่อยากเป็นไงบ้าง กับพี่ตั้มปะที่คบกันตั้งแต่เรียนจบอะ เลิกกันแล้ว มีปัญหาหลายอย่างอะ Oh. พอดีพี่ไม่รู้อะ ไม่เป็นไร คือพี่ไม่ค่อยเล่าให้ใครฟังด้วย แต่ว่าตอนนี้พี่ก็พร้อมเดทใหม่แล้วนะ คือเข้าใจป่ะคืออยู่บางทีคนเดียวมันก็เหงา ถ้ามีเพื่อนที่ชอบคนแก่แนะนำพี่ได้เลยนะ โอ้โห พี่ยังไม่แก่ขนาดนั้นซะหน่อย โอ้โห นี่ดูเหมือนเด็กมหาลัยอยู่เลย หยุดเลิกเลียได้แล้ว นี่ขนาดยังไม่ทำงานเลียขนาดนี้เลยเหร ผ อ มไม่ได้เลียผมพูดจริง แต่ได้งานก็เรื่องจริงเหมือนกันถ้าอยากได้งานอะถ้าเลียได้งานผม He's ก็เลีย cute. Why don't ship this mother both ever shipped Boston and Nick? ถือว่ารับผมแล้วนะ ยังไม่ได้ตอบตกลง โอ้พี่ให้งานผมเถอะ Mm. อ้าวไอ้ตอม He's What do you make on the looking other? at a picture Well, of him how and can you? Nick. That indicates feelings, Boston. ไม่รู้ว่ะ แต่ปกติเวลากูอยากกินเหล้าเนี่ยกูมาคนเดียวได้อยู่แล้ว กูชิลแล้วมึงอะมาคนเดียวเหรอ วันนี้เพิ่งทะเลาะกับแฟนมาว่ะพี่ แม่งหึงชิบหายโคตรเซ็งเลยไปออกมานั่งเนี่ย กูอะโคตรเข้าใจเลย Yeah. มีแฟนนะเว้ย ถ้าไม่ไว้ใจไม่ให้อิสระจบ จริงพี่ พี่ใช่ปะปกติอะเวลาผมมาร้านเหล้านะแม่งมานั่งเฝ้าอะ ใช่เหรอ อย่า โหดไป มานั่งด้วยกันดิ เฮ้ยได้เหรอพี่ ถ้าผมนั่งเนี่ย ผมบ่นเรื่องแฟนยาวนะ จัดมาเนาะ
มึงกินอะไรมึงสั่งเลย This เดี๋ยวกูเลี้ยงเอง is Chuem's น้องกู brother, เหมือน isn't น้องกู it? ขอบคุณครับพี่ เอาชัดครับ God, this takes me back to when I was heavily theorizing that Mew was a game player. How wrong we were. เจอไหมหนังสือที่มึงหา ยังเลยว่ะก็จะเดินดูเรื่อยๆก่อนอะเบื่อเปล่าไปนั่งร้านกาแฟก่อนก็ได้นะ กูไม่เบื่อหรอกมึงเลือกไปเลยไม่ต้องเป็นห่วงกูหรอก Mew, your Double face boo, isn't ah. really displaying the happiness you said you were feeling. มึงเบื่อกูเหรอ เฮ้ยไม่ใช่ เบื่อตัวเองว่ะพวกกูจืดไปยังไงก็ไม่รู้อ่ะ There's no Hey, such thing as you're too mad, dude. plain. มึงไม่ได้จืดเว้ย แบบมึงอ่ะกำลังกลมกล่อมเลย Delectable. Now that is an A-star word. เฮ้ยมึง หาอะไรสนุกๆทำกันปะอยากปาร์ตี้ อยากสูบบุหรี่ กินเหล้าแม่งทั้งคืนเลย เอาปะ If that's your idea of fun. ได้ Can't ดิ relate. ถ้าแบบนั้นน่ะ กูถนัดเลย งั้นจัดปาร์ตี้ฮาโลวีนที่โฮสเทลกันปะเอาแบบเมาทั้งคืนเลยอะได้แต่งตัวด้วย เอาปะ เอาดิ ไอเดียมึงดีอะเนี่ย Oh, Then I they'll can't put wait that to little see bit of everyone's pig, hey. outfits and probably not be Tao lo able ni to ko get the DJ na. references. กูไม่อยากได้แบรนด์แล้วอ่ะ เดี๋ยวกูตั้งอีเวนต์เอง 7 p.m. to late. Special DJ Jojo. Boston got an invite. Oh god, everyone's getting an invite. This is a hellfire waiting to happen. Tom's getting an invite. What the hell? Okay, so Mew looks like Harley Quinn, which would make me way the Joker if they've gone with the couple's outfit. Well, I thought he was throwing up. No, he has a stick, whatever that thingy is called. Oh my god. Ah! Oh no. Remember when he told Top to throw it away? If he quits doing drugs, he'll sleep with him. What has happened? โอเคเปล่า ไม่ค่อยรู้สึกเลยว่ะ I can't imagine how uncomfortable that must feel to do. Oh, you'd never catch me doing drugs. ขอบคุณมากนะมิว Makes my nose tingle at the thought of doing that. Ooh. กูบอกมึงแล้วไงว่ามึงคือคนที่ไม่เคยทิ้งกู ไม่เคยทำให้กูต้องเสียใจ Mr. มึงคือ Reliable. คนที่กูควรจะรัก Someone I should love, but not someone you do. กูแม่ง กูรักมึงว่ะมิว He won't say it back. He can't say it back. Oh god. กูว่าเราไปสนุกต่อดีกว่าวะไป Ray!
pick up on the signs. โอเค This is worse than when they were friends. มันเว้ยเมาอย่างเนี้ย thank you ชดenjoy ทุกคน เฮียท็อป I don't know who Top come as. An astronaut? Oh, Top Gun. มาโผล่ที่นี่ไงวะ ใครเชิญมึงไม่ทราบคำเชื่อมเชิญมา Oh, sure. right, okay. I Sure, thought it was a sure, bit from rude here, that you whatever. invited him. นี่เมาแล้วเหรอ ทำไมอ่ะ เมาไม่เมามันก็เรื่องของกู มึงไม่มีสิทธิ์มาแสดงความคิดเห็นกับชีวิตกู Oh, มิวดมโค้กด้วยเหรอ that's the shell. ทำไมอ่ะ กูดมแล้วมีปัญหาอะไรปะมิวเปลี่ยนไปมากนะมิวทำแบบนี้เพื่ออะไรอ่ะ เพื่ออะไรเหรอ ก็ตัวเองไง ความสุขกู You're not happy. ตั้งแต่กูไม่มีมึงอยู่ในชีวิตเนี่ยนะ กูมีอิสระขึ้นเยอะเลย You always had กูไม่ต้องมานั่ง freedom. รอ You ว่ามึง always จะไป had เอาใคร options. อีก ตอนนี้กูสนแค่ตัวกู That It's is some not kind a good way So to live. maybe Because uniform you're way. being selfish, and so is Ray. You're using Ray, and Ray is using sand. อะไร มองอะไร ฮะ Oh my god. ไอ้มิวมึงทำอะไรเนี่ย กูอยากทำแบบนี้มานานแล้วอะ I've wanted him to do that for so แบ long. บนี้ด้วย Oh, that is cheap. That is so cheap. Now you kiss him? Ray! Oh. Feelings make people so stupid. กลับมาได้แล้วมั้ง งานกู Top อะ looks so ไม่ต้อนรับคนอย่างมึงหรอก pitiful, doesn't he? ไม่ต้อง กูชวนมาเองอะมึงมีสิทธิ์ไหมหรือกูไม่ใช่เจ้าของกูเลยชวนมาไม่ได้ แล้วแต่มึงแล้วกัน กูไม่อยากให้มันเสียบรรยากาศอะ If he's not around, you won't be getting Mm, you won't, kissed, so make up your mind. คิว พาทำไมออกไปก่อน She's gone with Wednesday Addams, love that. I don't feel bad for Top, but I like him this episode. He deserved that. He deserves to see Mew kissing someone else. He deserves to have a drink thrown in his face because he did hurt him. But I feel bad for him. Okay, mate. I just said I don't feel bad for him. The only thing I feel bad for is because Mew is changing so much and he can see that. And he's the only one that's worried. Besides Chuem. Chuem is worried as well. But he's the only one that, like, is actively trying to make change. Like, April stopped Chuem from making change. And Chuem hasn't really done anything else since then. Whereas Top has had 2 conversations with me now this episode about his habits. And he's finding them a bit questionable. He's the worst person to try and broach these topics with him because he's the one that's caused them. But he also feels like he has a right to be the one to confront him about it because he is the one that caused them. So it's a catch-22 situation. Mew's only got to keep doing them if he speaks to him about it. But he also thinks he needs to hold himself accountable because it is because of him. And I think he is trying to watch out for him. So I like this side of Top, the side that genuinely cares, genuinely feels remorse and feels guilty. มึงเล่นยาในโฮสเทลเหรอวะ มึงมีสมองคิดบ้างปะเนี่ย โอ้ยเชื่อม อย่าตึงดิ มึงไม่เห็นเหรอเขาก็สนุกกันน่ะ นี่มึงหัดรับผิดชอบตัวเองบ้างปะเนี่ย ฮะ มึงเพิ่งโดนเรื่อง
ไปเนี่ยถ้ามึงโดนจับอีกมึงเข้าคุกแน่นะเว้ยโอ้ยเชื่อมึงอย่าบ่นมากดิมึงเป็นแม่กูเหรอแต่แม่กูตายแล้วเว้ย When will he get help? I swear if he goes this whole show without facing his drug alcohol misuse problem, I will be fuming because that is such a big plot point that has to be addressed at some point. มึงจะมาทำไมวะกูไม่เข้าใจอ่ะกูไม่ได้อยากมานะเว้ยก็ไอ้ต้านมันไม่คุยกับกูอ่ะมันบล็อกกูทุกทางด้วยกูเลยอยากมาเจอที่นี่อ่ะ I feel like I should know who Nick has come as. Oh, is he Austin Powers? I feel like he is. Yeah, he must be. And then Sand is obviously Freddie Mercury, and the guy that he kisses also is dressed up as Freddie Mercury. So that's exciting. มันบล็อกกูทุกทางด้วยกูเลยอยากมาเจอที่นี่อ่ะมึงนี่แม่งตื้อชิบหาย But you can't be with him now because you got a busy job. ที่มึงทำเนี่ยเขาเรียก move on เป็นวงกลมนะเว้ย Sand. Who else is trapped in a circle right now? แล้วมึงคิดว่ามันจะมาเหรอมันทะเลาะกับเพื่อนอยู่ไม่ใช่เหรอ คนใหญ่ต้านนะต่อให้มันทะเลาะกับเพื่อนขนาดไหนอ่ะแต่ปาร์ตี้แบบเนี้ยไม่พลาดหรอกถ้ากูไม่รู้สึกผิดกับมึงนะกูไม่มาหรอกป่านนี้กูน่าจะนอนอยู่บ้านชิวๆไปแล้วมึงเลิกบ่นกูได้ปะเดี๋ยวถ้าไอ้ต้านมันมากูคุยแป๊บเดียวแล้วเดี๋ยวกลับเลยนู่นไงหมาน่ะงั้นมึงรอนี่นะมึงว่ากูโอเคปะวะมึงหล่อแล้วไปเฮ้ยตั้นวันนี้มึงดูดีนะ He looks like he's just dressed in normal clothes. แบบ Not saying he doesn't look good, but I'm just trying to work out who he has come as. มึงกูได้ฝึกงานแล้วนะทำแอนิเมชันทำหนังด้วยนะรุ่นพี่ที่เขารู้จักกูอ่ะเขาจ้างกูไปมึงบอกกูทำไม He was always going to get this reaction. กูต้องทำไงวะมึงถึงยกโทษให้กูอ่ะง่ายมากเลยเว้ยมึงก็แค่หันหลังกลับแล้วก็ไม่ต้องมายุ่งกับกูอีกอะนอกจากมึงจะอัดเสียงกูบนรถแล้วเนี่ยมึงเอาเรื่องกูไอ้แกไปปล่อยมิวอีกมึงยังกล้ามาเจอหน้ากูอีกเหรอแต่มึงก็ต้องยอมรับปะสิ่งที่มึงทำแม่งก็เหี้ยมึงเป็นใครมาตัดสินโทษกูอะเฮ้ยพี่ตั้นเอาไอ้ตอมมาด้วยเนี่ยสวยว่ะ I'm unnerved at how often they're hanging out now. ขอบใจแล้วมึงแต่งตัวไปเลยเนี่ยหนังเควินติงไงรู้จักเหรอแบทพีทเหรอไงสบายดีพี่เป็นไงบ้างกูว่าสบายดีเฮ้ยไปคุยข้างนอกปะเพราะตรงนี้คนเยอะแม่งน่ารำคาญได้ดิเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะได้คุยเรื่องแฟนผมต่อเลยยาวๆเลยน้องมา Nick. Stop with him. That's like I really say. Like, Boston's not going to forgive him. And if he cares about him, Boston will come back. That's the way I see it. I'm not rooting for them. If Boston cares, he'll go back to him. And it looks like he does care because he was looking at that picture of them at the bar. But he's not going to give Nick the time of day right now if Nick is still chasing after him. Because that is one of the points of frustration Boston has with him. So him being so persistent is just going to create more friction. ร้องที่เสียงดีสุดในโลกเลยนะ ผมก็คิดงานเหมือนกันใครมันจะไปร้องบูฮิเมียนแรปโซดี้ได้วะผมเคยจะไปร้องที่ร้านเหล้าด้วยนะแต่พอไปฝึกจริงๆอ่ะมันโคตรยากเลยวะ
ยิ่งเป็นประวัติคนนั้นผมยิ่งชอบเลยคือเขาเคยมีแฟนผู้หญิงใช่ไหมแล้วเขารักมากด้วยแต่ที่พีคคืออะไรรู้ป่ะเขามีแฟนผู้ชายตอนหลังซึ่งเหมือน I am reading, but I'm distracted. His mustache looks blatantly just drawn on with a pen. แล้วเขารักมากด้วยแต่ที่พีคคืออะไรรู้ป่ะเขามีแฟนผู้ชายตอนหลังซึ่งเหมือนผมเลย เป็นใบเหรอ ใช่ครับ They're using the label. Oh my goodness. เฮ้ยทำอะไรกันน่ะ Oh, I was kind of rooting for them in that second. Frustrating episode, that's for sure. Oh my goodness, that's so out of line. สวัสดีครับ This guy's so polite as ไม่เห็นมาหา well. กูเลยอะ Why would he go แล้วทำไมกูต้อง straight ไป to หามึงวะ you? กูจะคุยกับเพื่อนกู แล้วกูไม่ใช่เพื่อนมึงเหรอ No, he told you he didn't want to be friends. ฉันนั่งครับ Oh my god. ไหนคุยเรื่องอะไรกันอ่ะคุยได้ดิ คือเรื่องวงควีนครับเรื่องเฟรดดี้เมอร์คิวรีครับ ชอบอะครับ แต่งธีมเดียวกันเลยนี่ Yeah. ใช่ครับชอบ เคยได้เขาอะครับ คิดเลยมึงเมายาเหรอ Yeah. มึงเมามึงก็ไปนอนนะ ก็กูอยากนอนกับมึงอะ Ray, what the hell? หรือยังไงหรือจะให้คุณเฟรดดี้คนนี้ไปนอนด้วยเอาไหมมาดิกูเริ่ม How many times is he gonna offer a threesome? ไอ้เล่ ไม่ดีกว่าครับตามสบายนะฮะไม่อยากยุ่งเรื่องแฟนคนอื่นครับ Oh, more of him, มึง please. มีมิวแล้วมึงต้องการอะไรจากกูอีกอะมึงไปห่วงแฟนมึงนะ กูจะรู้สึกกับใครสักกี่คนน่ะมันก็เรื่องของกูป่าวะ แต่มึงทำแบบนี้กับกู Not ไม่ได้ if ไง it. No, you need to clarify with people first whether you're in a open relationship. Like, I was about to say, how is Mew gonna feel if he saw this? Probably nothing. But like, if him and Mew are supposed to be in a monogamous relationship right now, what is he doing? I know he has feelings for Sand, but he's not addressing them. And he's played with Sand's feelings so much over the course of this show. I'm so happy Sand is standing up for himself right now because he is hurt. He's felt so much hurt across these 8 episodes. His feelings have kind of been toyed with. I don't think Ray has 100% toyed with them on purpose, but he has still been doing that. And enough is enough now because he's in a relationship. And yet he's still coming to Sand for comfort. He's jealous of Sand. He has no right to feel that way when he's with someone else. Like, Sand hasn't pulled him off Mew, has he? When he saw them kissing in the bar, he didn't run up to them and go, what the hell are you doing? I can have feelings for you. Blah. But Ray is doing it. Oh, God. Get him to rehab now. มึงหยุดหลอกตัวเองเถอะแซะมึงมันชอบกู Yeah, he's aware of that. มึงไปไหนจากกูไม่ได้หรอกยังไงมึงก็เป็นของกู You're the Ray to his Mew. Similar to Boston and Nick, Sand needs to push him away to make him realise that he loves him. สรุปผมก็เลิกเลยพี่ ถ้ามีแฟนแล้วไม่สบายใจ I might have said Sand andผม Nick ก็ there, ไม่ but I รู้จะมี mean ไปทำไมวะ Boston and Nick, obviously. กูเลยไม่คิดจะมีไงเอาแล้วจบสบายใจกว่าเยอะเชื่อกูดิ พี่รู้ตัวพี่ชอบผู้ชายมานานยังอะ กูเหรอกูก็ไม่เคยมีความรู้สึกกับผู้หญิงเลยอะตั้งแต่เกิดอะ คนเราแม่งเกิดมาแล้วเป็นเกย์ได้เลยเหรอวะ บางคนก็เป็นงานว่ะแต่บางคนก็ born to be แบบเกิดมาไม่ต้องค้นหาตัวเองแบบพุ่งเลยแบบกูอย่างเงี้ย แล้วมึงเคยสนใจผู้ชายมั้งปะ He will be tonight. ก็มีนะพี่ อย่างพี่เนี่ยผมก็มองว่าหล่อนะ Oh no, don't do it, คนที่มี Boston. ความมั่นใจในตัวเองแบบพี่อะ
สำหรับผมอะแม่งคนมีเสน่ห์เลย ไอ้ตั้นมึงมาได้ไงเนี่ย ก็กูอยู่ในโปรเจกต์นี้กูมีสิทธิ์มาหรือเปล่า แล้วมึงคุยอะไรกับน้องกู Who sent him Chuem theทำอะไรเหี้ย invitation, ปะเนี่ย I wonder? เจ๊จะโวยวายทำไมวะ ผมแค่ปรึกษาปัญหาชีวิตกับพี่เขาปะ มึงมีอะไรเนี่ยมึงก็คุยกับกู คนอย่างไอ้ตั้นเนี่ยมันจะแนะนำอะไรได้ How old ข is นาด that ตัวมัน then? เองเนี่ยยังเอาไม่รอดเลย ได้ He's not in high school, is he? กูไม่ยุ่งกับน้องมึงก็ได้แต่มึงหัดสนใจน้องมึงหน่อยนะ น้องมึงเลิกกับแฟนมึงรู้บ้างปะมึงควรพิจารณาตัวเองหน่อยนะเชื่อว่ามึงเป็นพี่แบบไหนอะน้องถึงไม่เคยเล่าอะไรให้มึงฟังเลยอะ เฮียนี่ He does have a certain swagger about him though, doesn't he? Oh god. มาตามง้อไอ้มิวเหรอ ไม่ทันแล้วมั้งมันรู้เสร็จเอเลมกี่รอบแล้ว Oh, shut up. You know nothing. เชื่อมบอกว่ามึงโดนมิวถีบตกน้ำอะมึงอยากโดนอีกรอบเลย They're both on the outside looking in. Oh god. มาทำไม ที่นี่เขาไม่มีใครต้อนรับ So he didn't invite him? กูเป็นหมาหัวเน่า แต่กูอยู่ในโปรเจกต์นี้ กูมีสิทธิ์มา แล้วนี่อะไร กูไม่ได้มาขัดจังหวะอะไรใช่ปะมึงกะนัดก็มาเอากันที่นี่เลยเหรอ ตามสบาย ห้องข้างบนก็ว่างนะ หรือมึงจะเอากันตรงนี้เลยอ่ะ ให้พวกมึง มันจะเอากันอ่ะ ไอ้พวกเฮี้ยนี่มัน Oh ไม่ god, อายอยู่ it's แล้ว so embarrassing. เอาดิ มิว Yeah. เป็นไงบ้างอะ อย่าไปยุ่ง ไหวไหม He has just been watching over him this whole party. Not that he's able to do anything. มึงต้องเฮี้ยเลยวันออก Ryan and Mew just don't seem to spend much time together. ทุกคนอยู่ในความสงบนี่เจ้าที่ตำรวจ Who called them? เปิดไฟ The neighbours? ใครเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ ข้างบ้านเขาโทรไปแจ้งความว่าที่เนี่ยส่งเสียงดังในยามวิกาล สวัสดีค่ะคุณตำรวจ พอดีหนูทำงานอยู่ที่โฮสเทลเนี้ยค่ะ วันนี้มีปาร์ตี้เล็กน้อยอะค่ะ ถ้าเสียงดังเกินไปเนี่ยเดี๋ยวหนูสั่งปิดงานให้ได้นะคะ แล้วจัดงานได้ยังไง มีใบอนุญาตไหม แจ้งท้องที่หรือเปล่า นี่มันย่านชุมชนนะคุณจะมาจัดการมั่วสุมกันแบบนี้ไม่ได้ แล้วเนี่ย มียาเสพติดด้วยหรือเปล่าเนี่ย ฮะ อ๋อ ไม่มีค่ะ พอดีว่าพวกหนูเป็นเยาวชนตัวอย่างก็เลยมีแค่แบบกินเหล้ากัน เรื่องแบบนั้นไม่มีแน่นอนค่ะ ผมขอตรวจค้นก่อนแล้วกัน Mm. ได้ครับ โอ้ If Ray gets caught with drugs
แน่ he ใจ won't ว่า just มี be ใครเล่น getting ยา community service. ไอ้เชี่ยเลย ไอ้เล่ตื่นตำรวจมาแล้ว Oh my god, they're right on the มึ table. งกูเคลียร์ได้ ไม่ได้ ถ้ามึงติดคดีรอบนี้มึงติดคุกแน่เลย Yeah. ช่วยไว้ตำรวจไหนกูเคลียร์ได้แซนไม่ได้ไป The way that stuff is so expensive, but it can be just brushed on the carpet like ไป that. จะไปไหนกัน แล้วไปทำอะไรกันเนี่ยนะพอดีเพื่อนผมเมาอะครับ ผมชอบให้กลับบ้าน อยู่เฉย อยู่เฉย Oh. ๆนี่อะไรเล่นยา How เหรอ much did he have, for goodness sake? มันก็ไม่มีอะไรป่ะคุณตำรวจ ของใครไม่รู้ข้างล่างครับ มันน่าจะหย่อนผิดมาตอนอยู่ในปาร์ตี้ครับ ยังกล้าปฏิเสธอีกเหรอ รวบตัวไว้ อยู่เฉยๆโอ๊ยนั่งลงไอ้แม่ Oh my god, why has he got his knee on his neck? โธ่ทำไงดีอ่ะคือถ้ายังเป็นโดนจับครั้งนี้โดนเข้าคุกแน่เลยอ่ะมันเคยโดนเรื่องคดีเมาแล้วขับอ่ะ เชื่อมใจกันก่อนเราจัดการให้ขอโทษนะครับ แต่ว่าผมขอคุยด้วยแป๊บนึงสิครับอย่างเงี้ย Is Top gonna save Ray's ass? What is that? That ถ่ายด้วยผมด้วยนะครับ that just looks like a massive bag of coke. What is he giving him? Money? He can't just carry an envelope of money with him at all times. นิ่ง มันเป็นเหี้ยอะไรไว้เลย กูบอกมึงแล้วใช่ปะว่าเป็นเพื่อนกันมันดีอยู่แล้วอะทำไมมึงทำอะไรมันยุ่งยากวะแต่ไอ้โฮสเทลเนี่ย It doesn't just มึงไม่ได้อยากทำกูหรอก the blame doesn't just But you fall wouldn't have on it. him. เพราะมึงอยากมีอะไรร่วมกันไอ้มิวไงส่วนกูไอ้บอสตันอะ Okay. แค่ตัวแทน I thought the hostel was for their university coursework or something. The university project. I thought they had to do it. Not that he did this just because he wanted to share something with Mew. แต่ที่มึงทำเนี่ยเพราะมึงอยากมีอะไรร่วมกันไอ้มิวไงส่วนกูไอ้บอสตันอะแค่ตัวแถมไปแล้วปะมึงไม่เคยเห็นหัวพวกกูแล้วนี่แล้วถ้ามึงคิดว่ามึงคบกับไอ้มิวแล้วมันไปรอดอะกูขอให้มึงโชคดีนะแต่ถ้ามึงทำกันอยู่แบบเนี้ยกูถอนตัว Please be the wake-up call he desperately needs at this point.โหแม่งไม่เห็นกับตัวกันหมดอะไม่มีใครเห็นหัวเราเลยเว้ยกลุ่มเราจะตายจริงๆแล้วใช่ปะ เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะเชื่อม แต่เธออย่าโทษตัวเองนะ เธอทำดีที่สุดแล้วในฐานะเพื่อนคนหนึ่งอะหลังจากนี้ถ้ามันจะเกิดอะไรขึ้นอะ To be fair to Chuem, I'm not the biggest fan of her. I do think she can be a bad friend at times. And I disagree with a lot of the things that she says
on some matters, it does actually feel like she is the one that cares the most about her friends. I don't think she's very good at being there for them, which is the thing. I think she has issues with respecting their decisions. Like, I kind of didn't like at the start when she was trying to get Mew to be with Top so that he can lose his virginity and telling him to lose it and stuff, because I don't see why it has anything to do with her that he's a virgin. Like, and she also slut shames Boston, but they all do, to be honest. But I do think she's the one that cares about them all in some way, whereas Boston, I mean, does he care about anyone besides himself? I don't know. And then Mew did care about them, but Mew at the moment is being very shitty. And then Ray, she is kind of right. We only ever really saw him show care for Mew's feelings. We haven't really seen the friendship of Ray and Chuem or Ray and Boston, like, in any depth. Without good Mew as the glue of the group, it is all falling apart. But they were a train wreck to begin with. เรียนรู้กันเองเหอะเห็นไหม I was about to say, what happened to Mew? Because he passed out and he wasn't there during that whole police situation. Don't do anything weird. Oh, okay. I thought he was just giving him a hug. I don't know if he's in the position to be doing this right now. I was low-key shuddering at the thought of Stevie and Jean, but he's giving him a wash now? What is going on? I don't love that. I feel like that was supposed to be really cute, but it's quite unsettling because Mew is passed out. Mew actually, not Mew, Top actually did something nice for Ray, which is character development. Whose place is this? Is this Top's? No, it's not Top's place. It doesn't look expensive enough. Pitan ไอ้ตอว่าไงจะกลับแล้วเหรอพี่ดิดราม่าเยอะชิบหายน่าเบื่อ
Oh no. ผมขอไปนอนบ้านพี่ได้ปะ Oh. Don't do it. ผมยังไม่ค่อยอยากกลับบ้าน If you want your friends back at least, don't do it. อย่าเลยมึงเป็นน้องเพื่อนกูเดี๋ยวเชื่อมด่ากูอีกอะ Yeah. เราก็ไม่ต้องบอกให้เจรู้ดิ Don't do it. No. เอาดิ Oh. Just when you think he's changing. งั้นวันนี้พี่ไม่เป็นบอสแล้วนะ เรียกพี่ว่าแดดดี้แดดละกัน ผมบ้างเลยผมยังมีเก็บไว้อะ แต่ผู้ชายคนนั้นน่ะกูถ่ายหลังเอาเสร็จแล้วนะ เห็นอยู่บ่อยๆแล้วทำไมเพิ่งเข้ามาทักล่ะครับ คิดว่ามีแฟนแล้วอะดิ เขามีแฟนแล้ว นี่เราจะไปซื้อของกันใช่ไหมครับให้ผมไปส่งเพิ่งเข้ามาทักล่ะ ยังมีเก็บไว้อะ แต่ผู้ชายคนนั้นน่ะกูถ่ายหลังเอาเสร็จแล้วนะ เห็นอยู่บ่อยๆแล้วทำไมเพิ่งเข้ามาทักล่ะครับ คิดว่ามีแฟนแล้วอะดิ I thought that was Ray. I didn't think it sounded like him. เสร็จแล้วนะ But when they were stood like that, with I just saw the hair curl and drinking, I thought it was Ray. And I was like, what the hell? Top swooping in and saying he's got a partner right in front of Ray. But yeah, บ่อยแล้วทำไมเพิ่ง definitely เข้ามา not ทัก Ray. ล่ะครับ คิดว่ามีแฟนแล้วอะดิ เขามีแฟนแล้ว นี่เราจะไปซื้อของกันใช่ไหมครับ ให้ผมไปส่งไหมล่ะครับ มึงเข้ามาในชีวิตกูแล้วอ่ะกูไม่ปล่อยมึงไปหรอก กูชอบมึงแต่กูก็ชอบมึงมากด้วย กูแค่ไม่อยากเป็นตัวเลือกของใคร ชีวิตกูแม่งไม่เคยต้องยอมใครขนาดนี้มาก่อนเลยวะ Okay, that preview is very weird because Ray and Mew don't look like they have any scenes together. Are they broken up now? Are they gonna break up? Like, what? Okay, the best part about this episode, don't shoot me, but it was Top. And I never thought I'd say that. Hello! Top's character has really showed growth, and he's really the only one that's showing any sign of positive growth. From the very start, he's been portrayed as being selfish and arrogant and, you know, the top tier. He even said to me that one time, like, when I had sex with people I used to care about whether I came or not, I now care about your feelings. He's gone from that and he is becoming a better person. He's more caring towards others. He's being more gentler in his manner of speaking with people. This whole episode, he looked pitiful. He didn't have that air of arrogance about him that he's always had. We could see that he was genuinely concerned for Mew and the things that he's doing. And he spent that whole party watching Mew, just making sure he was okay, not really doing much else. He is taking accountability for what he did. He said he'd hate to see Mew go down a dark path because of him. He knows he's acting out because of how the heartbreak has affected him. So seeing him take accountability for what he did is very big in my books, because that's something I've always disliked about Boston. When confronted with the situation, he's like, why couldn't I sleep with him? It was just sex. I slept with him before they were together, so it's fine. Why is everyone so bothered about it? He said sorry, but in a really like sarcastic way, and because he was asked to. He never gave a genuine apology, and he never really considered anyone else's feelings in the matter. Even when they said how horrible it was to Mew and how could he do this to him, he didn't seem to care, and he didn't really seem to act like it was a bad thing, and that's something that bothers me. I also want to preface, when I said in that final scene, like, just when you think he's changing, he's not. I'm not bothered about him sleeping around. Like, that is who Boston is, and I don't mind that aspect of him. It's something I always liked, in fact, that he was so honest with Nick about who he was in that regard, and that he wouldn't have feelings for him. That's why I don't want that to change. But I mean in the sense of caring about his friends. Like, he said no to Atom, but as soon as he said, let's just not tell Chuem, he was like, nah, okay. And he just cares about getting his dick wet. If you cared about your friends and their feelings and what they want in life, you would not sleep with her brother. You even said she would chew you out. She even stopped you from talking at the party and said she didn't want you hanging around together. Atom is the pursuer, so, you know, it is consensual. However, if Boston wants back in on this group, he needs to consider those
feelings and say no because he has the choice. He could have anyone he wanted. He could go to a club and find someone else to have sex with that night. Why does it have to be her brother? There wasn't really much Nick in this episode. I liked the scene with him and Daddy Dan. Iconic. Daddy Dan seems to be making a move next step. I'm kind of shipping it, I'm not gonna lie. He just seems nice. And I like nice people. He was cute. He was a bit, you know, nerdy. Sometimes that's all you need. Nick needs someone that likes him. And I think Dan could treat him right. I know they won't be a thing, but one can only live in hope. And I think I've made my opinion pretty clear on this whole Mew and Ray relationship thing. They're both being very selfish. Mew being selfish for being in the relationship and Ray being selfish for still going to San despite getting his dream guy. And I think that's why they put the relationship in there, because they're both doing the same thing, so it kind of cancels each other out. Like Mew's using Ray because he likes Top, and then because Ray likes Sand as well, it's not gonna hurt that much if they break up. When they break up. I don't really like this route because of the pain it inflicts on the innocent people. Well, the innocent person is Sand. Okay, I'm a Sand stan. The pain it inflicts on Sand because of how much he's been there for him. And Sand will always be there for Ray. Ray was right when he stopped him from kissing the Freddie Mercury guy. He said, you know you love me, you can't walk away from me. And it is true. And the next episode looks like it proves that. Like, Sand openly says, I like you, but I'm not your second option. And that is valid, because Sand has always been a guy that stood up on his own 2 feet. And even from the first scene of Sand and Ray, he's given him a talking to when he needs it. And that's why he is good for him. But to see Sand being so mistreated is quite frustrating. At the end of the day, Ray needs help. And Mew needs to start making better decisions and realise that it's not fair to use his friend's feelings for his own advantage like this. I feel like perhaps he's trying to turn into like a Boston type of person, because the way Boston lives life looks to be very easy. He doesn't really feel heartbreak or pain. We don't really know about Boston. He's a bit of an enigma, and even 8 episodes in, I still feel like we don't know the depth of how he feels about anything. I question how much he cares for his friends. I question his feelings for Nick. I question whether he does get affected by anything. I feel like they don't give him enough depth as a character. He feels very surface level in terms of emotion. He's very multifaceted with the drama he brings, but when it comes to how he feels about topics, I have absolutely no idea. I would like to see some kind of emotional response from Boston at some point, because from the beginning to now, he's given off such a nonchalant attitude, and I think he is lonely, especially now he's been ousted from the friendship group. So I hope in the next couple of episodes we get a moment of reflection from him or something, because I feel like he really needs that. That's it for today, guys. Thanks for watching my reaction to episode 8 of Only Friends. If you want to watch my uncut reactions, the link to the Patreon page will be in the description below. Leave a like if you enjoyed, and I'll see you next time for episode 9. Bye!